Down, subscribe, chalo bon ke. Ke down le lo ma de. Hello he, jutuk longlo do. Jutuk pule YouTube ko he sala. Sup, jutuk pute choklo, jutuk pute choklo. Sat sala. La ningje pame se the sala. La ningje pamelo se de jutuk pulo bonte. Kopi jutuk ma de. Jutuk lo. Kopi jutuk ma sala. Hemprek, alam ningje kan pun ningje kan ke sini chat nai kla. Bye, Dad. Luna. Rinso nimso pinso akurjang, sangman chelo jipu aning chedok ha. Milo chipang, chipang dunde aphrang. I love, darling, I love you, pura lamthe chejan. Kanghon ajoine pen bang busan me kita. Lora prap nang, kum hidi lang weang. Padu chekak hidrak pasang weche hothang. Laso nato mota hidi lang we nangklang. चल तेरा रब्बा फलक बन गया है, अब इसका नहीं कोई और कोई छोर, तेरी ओर, तेरी Eh, ko ni phone ma, nang phone ma. Hello. Pini Dongkamukam along ariso atum ta penang an ning chepayangje pon pon ning cheteng rinti u lasi. Karbi Anglong arat atum. Ne kai si ke ning masing samselo. Kopi athe ne la ning kangsamse abang ke. Pini son son nem pamang phrong ke pulo ho. Hemprek apharman pusi pini ke pavang. Voiphit sitame pini ke. Ephar long chor desiman delo. Modi ji da. Lapen hala Tulsiram hai. Tulsiram abang komat ne. Lake itum chinilo ke, dak local lo non ke. Tulsiram pu amen non upgrade detlo longdun. Kalang bo. Amatsi ining bang ingsamse detlo. Pi pusi ining samse pulo ke lake. Itum ha iphu sar, phisar pen kar-i ahemprek. Article 244A. Pini ason son nang ke. Labangso alam nangthan kangji ba nangchechak kangpo si ning helo voiphit sitame pini ke. Sa nangjun chot. Hala Modi pu chekrong abang. Amatsi ning samse detlo labang. Hala Horen Sing Bey pu chekrong abang ta. Pini son son ke memorandum alo pidunji pulo. Kalang lo. Voiphit sitame memorandum alo abang ke theklongle si arje arja ta thekthulongle. Lahenlo ma akhei chinghon. Lalo. Lahenlo ma akhei chinghon. Lahenlo ma itum aphan chinghon thek, itum aphan nangkejapon thekpo. Lasi non kevang MAC ke latum aphan ke vote pipelo pusi sob arat ta mene ningje-etlo, ne det pu kalilo lake angtonlo. Mane alangli abang ta penang an dak Dongkamukam ariso mate alangli Lidong Kramsa sitame penang an ning duk pen aning chetenglo. Pini labangso pini arni ladak rat ameipi kapaman pon BJP kachekrong atum. Alanglitum pini arni school, college punon office ta bon laplo, athe hemprek ajoine si van-i bon pu pusitame thangnat ta ave. Lasi penang an arat atum vang vang pu pusitame ning ke-oi pensi kevang saidelo hem chevang ke alanglitum pusitame kedun atumlo. Kong, choche junje chepa kosto dun ne si kedunlo. Kalang lo. Neli son son ta pipelo. Lalo. Alangliphan ta choro parpiklo, alangli ta ning duk alam chepaklanglo. Karbi Anglong arat aphan. Lasi akejutsi lo. Tulsiram go back, Horen Sing go back, Morsing Timung go back, Rupsing Teron go back. Lan cholo. Lapen penang an atum ta pulo, labangso amei ke aron kar